Agora vírus ne'e osan la iha. Ami atu husu seta. Durante besik fulan ida ona, ami sente araska tebetebes. Viziñu ruma ajuda ami ne'e, foos kaneka ida atau foos kaneka rua, fó. Atu aumenta tan estadu emerjénsia, maibé tenke haree mós povu sira ne'ebé moris iha be nasaun iha baze ne'e. Komunidade iha Tasitolu, aldeia 12 de Outubro, suku Comoro, Dili, maioria moris ho vida motorista no negósiu ki'ik ne'ebé sira-nia rendimentu depende ba atividade halai kareta loroloron hodi buka pasajeirus. Maibé hafoin mosu surtu globál coronavírus ne'ebé nia transmisaun lalais no hamate ema barak, iha nasaun infetadu númeru A sira, inklui Timor-Leste, rejista kazu pozitivu liu ema na'in 20, Estadu deside aplika estadu emerjénsia hodi prevene risku transmisaun barak liután. Maibé hafoin implementa estadu emerjénsia, povu piit-laek hanesan motorista sira sente preokupadu, lamenta tebes, tanba fó impaktu maka'as ba sira-nia ekonomia família nian, liuliu la iha rendimentu osan atu sosa ai-han ba família. No to'o ohin loron sira mós seidauk hetan apoiu umanitária ruma husi governu. Ami husu ba leten ne'ebá bele ajuda netik ami tanba agora ne'e vírus corona dehan katak ita hotu-hotu sulan iha uma, servisu taka hotu. Nusá mak ita-boot sira-ne'e hanesan Xina balun loke, agora toko balun loke, mas ami osan la iha atu bá hola. Ami tenke be loke be servisu para ami servisu. Agora sira lo hotu-hotu, loke hotu, nusá mak ami la'o labele. Ami husu ba irmaun sira-ne'e tenke loke buat sira-ne'e para ami mós kontente atu buka servisu para fó han ferik-oan tanba ami hamlaha. Agora foos mós la iha, osan mós la iha, ami hotu-hotu iha ne'e ho ferik-oan loroloron mak bá hili ai mai atu be ta'a be atu fa'an mós ema la hola. Ami ema hotu-hotu osan la iha. Agora ita lori ita-nia ai ba ema mós dehan agora vírus ne'e osan la iha. Ami atu husu seta. Tenke ami husu be hanesan estadu emerjénsia para be ajuda netik ami iha be bairru Maslidung, pois ami hotu-hotu Timor tomak tenke estadu emerjénsia ajuda netik ami be foos ruma ka, osan ruma ka, buat hotu-hotu tenke ajuda suporta ami para be ami mós moris. Durante estadu emerjénsia ne'e ami sente araska tebetebes tanba ami la iha rendimentu, hanesan ami la lori kareta ona, hanesan ami taksi, ami lori taksi, ami paradu hotu. Ne'ebé hanesan durante besik fulan ida ona ami sente araska tebetebes tanba la iha rendimentu. Se wainhira paradu hotu hanesan ne'e, ami sente ami sai bá atu buka osan mós araska. Hanesan ami lori taksi sai bá ema polísia sira ataka dehan labele halai kareta. Ami iha uma de'it ami atu han saida. Durante besik fulan ida ona ami sente araska duni hanesan ha'u la lori kareta. Loroloron lori kareta mak hodi hola hanesan loroloron osan $1 $2 hodi hola be modo rai hola foos, mas durante besik fulan ida ona, ami sente, ha'u sente araska duni, araska tebetebes. Ha'u osan la iha tebetebes, ha'u alin ne'e mak hanesan fa'an unu ajuda, hodi fa'an unu mas, fa'an unu mós ema ataka nafatin, fa'an iha motail nia oin mós ema ataka dehan labele fa'an. Ne'ebé ami loraik fa'an iha JP mós kada vez polísia mai duni, lori gerobak de'it, dudu lori gerobak ne'e bá fa'an hodi hola foos. Mas bá fa'an mós polísia sempre hanesan duni haruka fila. Di'ak ida bá sira haree sira husik de'it ami fa'an, fó tempu, di'ak ida fó tempu ami fa'an hodi hola foos. Hakarak hela iha uma tanba kumpre regras estadu emerjénsia no prevene surtu COVID-19, maibé ekonomia la sufisiente atu sosa nesesidade báziku. Antes ne'e, antes be nasaun ne'e iha dia 28 estadu emerjénsia, ami hela iha Tasitolu terminál nian ne'e, ami iha ne'ebá ami kos. Fulan ida ami selu ba ema nia uma ne'e $50. Maibé ha'u-nia kolega sente ladún di'ak, ha'u mós sente labele tanba agora estadu para hanesan ne'e, ema uma ne'e, ema nia uma kos ne'e kalau hanesan ema husu, ami osan la iha. Ida-ne'e mak ha'u mai iha ne'e, iha dia 17. Ami fali hela iha ne'e. dia 17. Ne'e iha ne'e fatin ne'e hanesan fó de'it, la selu ona hodi garante dehan katak governu emerjénsia nian ne'e hotu mak foin be nasaun. Mas até agora foos mós hela uitoan hotu ona, susubeen mós hotu kala loron lima, loron neen ona. Ida-ne'e dezenaska tebes atu hein susubeen tanba ita atu sai bá, mas dalan la iha para ita atu la'o atu halo movimentu. Entaun ida-ne'e hemu de'it ona enerjia durante kalan haat ka kalan lima ne'e, kalan ne'e tanis to'o rai-loron. Ha'u labele hanoin lori ba ospitál tanba ha'u sente ha'u-nia oan la sente moras maibé nia só sente hamlaha. Nu'udar aman ha'u sempre sente ba buat hotu maibé ha'u atu halo nusá. Ha'u iha ne'e ha'u hanoin hela kona-ba atu esforsu kona-ba be atu dezenaska para atu fó maibé ho situasaun ida-ne'e ita atu husu ba sé, atu empresta ba sé. Iha ne'e horibainhira liu ne'e kan foos be hela uitoan hotu ona ha'u-nia kolega ne'e mak ajuda fali, nia hola foos saku ida, nia fahe ba ami, fahe ba rua tanba ami mós uma-kain hotu, nia mós uma-kain, entaun ami bele han ketak-ketak maibé nia fó hanesan foos matak ba ami, ba ami muda de'it te'in. Kona-ba susubeen, susubeen nian ne'e, horibainhira liu ba ne'e kan ha'u hola ida be 9 dolar nian ne'e, tanba ha'u-nia oan ne'e durante ida 9 dolar nian ne'e, kada semana ida nia hemu ida hotu ona. Maibé durante agora to'o iha semana tolu hanesan ne'e kan, nia hanesan be, hanesan ha'u-nia kolega ne'e mak ajuda nafatin, fila fali nafatin. Nia ajuda falun rua, ida 9 dolar nian, ida 3 dolar 75 sen nian ne'e. Depois agora hotu ha'u labele husu tan ona. Nu'udar ema umanu ha'u labele husu tan. Ida-ne'e mak kalan hira ne'e nia tanis mós hanesan ha'u nu'udar aman ha'u sente de'it, mas ha'u atu hanoin atu halo oinsá. Tanba buat sira-ne'e kria apara husi estadu, husi estadu rasik mak ita-nia governu mak apara. Agora povu nia moris mak sai hela hanesan ne'e. Agora labarik sira kan tanis, ita atu hakilar mós paling ita atu ko'alia, ita paling ita la hakilar hela iha okos ne'e. Iha leten ne'e sira labele hatene. Tanba sira la'ós loron kalan hamutuk ho ita, no mós la'ós toba ho ita. Estadu bele hanesan tan, maibé importante liu mak ne'e, estadu mós labele dehan katak dehan be problema de'it iha leten de'it hanesan be atu aumenta tan estadu emerjénsia, maibé tenke haree mós povu sira ne'ebé moris iha be hanesan iha baze ne'e. Ai-leba sira. No importante liu hanesan ami sira ne'ebé kondutór. Tanba iha deside ida ne'ebé mak ami ko'alia mak ne'e. Taksista ne'e, nia labele la'o, maibé taksista bele horibainhira hanesan dia 7, ami la'o ne'e sira tilan. Dehan katak movimentu labele la'o, maibé obriga tanba dezenaska tanba nesesidade labele ona mak hanesan ami obriga. Ida-ne'e mak kuandu tilan fila fali tan, depois ami langsung apara. Ida-ne'e hanesan be buat ida karik. Ami hanesan pergunta ba ami-nia an. Ho signifika tanba saida mak ami bele halo pergunta. Tanba tiga roda, ojek sira, sira bele tula ema la'o. Pasajeiru hanesan iha Tasi Tolu bele sai movimentu, hanesan ba Taibesi. Iha Taibesi sira Kijang, sira bele tula ema, sira la iha surat izin ne'ebé mak atu bele tula ema pasajeirus, maibé sira bele tula moru iha Taibesi, sira bele tula sai mai ema iha área sira ne'ebé mak sira labele atu la'o. Maibé taksista ne'ebé mak fó tempu para atu tula be, tula ema ida de'it ami prepara mak ne'e. Hanesan ita-nia saúde fó sai, médiku sira fó sai. Katak kareta kuandu taksista kuandu hakarak halai, tenke ser prepara balde ida, ho sabaun, ho be minu-morin, masker ami tau iha kareta laran. Ami tau para bainhira movimentu kuandu la'o, bainhira penumpang mak kuandu sa'e mak kalau la iha, ami tenke ser oferese. Penumpang sa'e tenke fase tiha liman, sira masker la iha ami tenke fó, depois sira bele selu. Maibé ida-ne'e la iha totál para ami atu dalan ida para ami atu la'o. Luis Espírito Santo hanesan taksista hafoin governu implementa estadu emerjénsia ba períodu dahuluk, Luis la iha rendimentu hodi sustenta ba família. Tanba la iha osan, Luis labele sosa tan susubeen ba nia oan sira. Nune'e mós tenke hamutuk ho família sai husi sira-nia hela fatin kos, tanba